A ver, yo sé que tú y yo andamos cortas de tiempo. Chequea esta receta de pollo con miel, ajo y soya que te resolverá la vida. El pollo sazonado con sal y pimienta y ajo en polvo lo vamos a dorar por ambos lados en el sartén. Baja a temperatura media, agrega media taza de agua y tapa dejando que el pollo se cocine por dentro. Mientras prepara la salsa con ajo y cilantro picado, 1,5 cucharadas de miel, 3 cucharadas de soya, 2 cucharadas de vinagre de arroz y media taza de agua. Revuelve bien y cuando el agua del sartén se haya evaporado, echa la salsa. Unta bien por todos lados el pollo y disfruta de esta delicia.